You don't technically need this car. You say that out loud to yourself. You say, I have no space. You say, I'm just looking. Then you click. Then you zoom in on photo number 87 and whisper, oh no. Then you text a friend, the one who always enables you. You say to yourself, this is the last one, knowing it is not. You don't need this car. But maybe, just maybe, this car needs you. Bring a trailer. It's never just a car. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo, llymau a chroeso I benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Podlediad ychydig yn wahanol fydd ni'n wrthnos yma, ond ni wedi edrych mlaen, mae da ni panelwr newydd, da ni yn y benod yma, ni wedi gobeithio edrych mlaen I gael sgwrs ddwfn am I daith I Galway, ond yn anffodus, fel dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn gwybod bellach, mae clwb Caerdydd wedi mynd mewn I ddwylo'r gweinyddwyr a bod yr Undeb Rygbi Cymru wedi cymryd drosodd. Felly mae'n fod yn sgwrs chydig yn wahanol, ond dwi yn falch iawn I gael dweud, fel yr arfer, dwi'n cael cwmni Nick, a hefyd cwmni Andrew. No, felly bod rhai o chi yn nabod llais a gwyneb Andrew fel aelod o bodlediad Gaerdydd, dan teulu rap, ond hefyd gŵr sy'n brysur iawn ar y gwefannau cymdeithasol gyda rygbi. Felly, croeso Andrew a croeso nôl, Nick. Diolch, Carwyn. Edrych ymlaen. Da iawn. Felly, man yma ni ddechrau ar y top, ynddo fe? Newyddion yn dod wrthos Mab o Gaerdydd wedi mynd I ddwylo'r gweinyddwyr. Andrew, da ti gyntaf, fel cefnogwr Gaerdydd, sut ti'n teimlo erbyn hyn? Lot mwy apus nawr ni dydd Llun a dydd Mawrth. Dydd Llun oedd na lot o bethau yn cael ei dweud ar fel cyfryngau cymdeithasol. Ni ddim yn siŵr be oedd yn mynd mlaen when dydd Mawrth daeth newyddion a ni jyst mewn lot o sioc dydd Mawrth a when heddi lot mwy positif amdano popeth. Mae ddim yn perffaith ond yn lot well na colli'r clwb. Yn sicr. A Nick, fel un sy'n dilyn Rygbi Cymru yn agos yn gwybod mae cefnogi'r gwelch wyt ti'n neud, ond ti'n un sy'n dilyn y 4 rhanbarth. Oedd e'n sioc I ti bod y newyddion yma wedi torri ar ddechrau'r wythnos fel nath e? Wel, glywes I chydig bach. Glywes I rhywbeth tua wythnos nôl, mae pethau ddim yn dda efo'r sefyllfa ariannol yn Gaerdydd. A peth yw, dim jyst yn Cymru di ond, dim jyst yn Caerdydd nati. Mae rygbi proffesiynol yn sefyllfa anodd. Os ti'n cymharu efo'r Lloegr, sy'n wedi colli 3 tîm mawr. So, mae'n anodd I ennill arian yn y sefyllfa sy'n rhedeg rygbi clwb rygbi dros y byd. Odi, dyna'r peth yna, ti'n sôn am Lloegr fyna. Wrth gwrs mae Worcester a Wasps wedi mynd i'r wal a tîm London Welsh hefyd wedi colli statws proffesiynol, wedi gorfod ail ddechrau. Mae'n swnio fel bod pethau ddim yn dda yn Newcastle. Felly, fi'n gwybod yng Nghymru mae'r Undeb wedi cael lot o fflac yn ddiweddar, ond efallai mae'r ffaith bod nhw nawr wedi camu mewn I achub Gaerdydd yn dangos bod nhw yn poeni am y gêm proffesiynol yng Nghymru, a falle mae hwn yn sicrhau dyfodol I Gaerdydd, Andrew, dwi'n cymryd fel cefnogwr, bydde di'n hapus iawn falle bod hyn wedi digwydd. Yn sicr. Fi ddim yn, does ddim gen I fel positive view o'r Undeb o gwbl yn wedig yn y blynyddoedd diwetha, ond mae'n i'n gwneud yn dda gyda be mae'n i'n gwneud nawr. Mae'n agwedd lot fwy positif fi'n meddwl tuag at nhw. Mae'n wedi delio gyda sefyllfa lot well na ni'n disgwyl, a nhw'n heiddi rhyw fath o praise am be ni wedi gwneud. Yn wedig, o'n i'n eog o rhyw pythefnos yn ôl, o'n i wedi weld bod o'n i'n rhoi bai ar Undeb am bod y PRA heb wedi cael ei rwyddo, ond nawr ni'n gwybod bai Caerdydd o le.
A fel fan Caerdydd, fi really teimlo'n eog am hwnna. Ond, pob clod i'r undeb am beth ni wedi gwneud, hefyd wedi delio gyda fe'n dda iawn. Mae rhaid i weid, fel cefnogwr rygbi, mae'n anhygoel meddwl, mae dyma'r tro cyntaf ers tipyn o amser, dwi'n credu bod Undeb Rygbi Cymru wedi edrych yn broffesiynol yn y ffordd maen nhw wedi delio gyda hwn, a'r gobeithio bod hwn yn arwydd o bethau chi ddod. Ond mae'r ffaith bod nhw wedi dod mas mor sydyn a di gweud, reit, ni'n cael mewn i helpu Gaerdydd, a ni'n mynd i sicrhau bod dyfodol i'r clwb. Fi'n credu mae fe'n yn gamoladwy iawn. A'r gobeith yw nawr bod bod nhw'n edrych falle ar ble ath pethau yn wrong, os fi'n gwybod, allai ddyn nhw sgwrsio yma bach, mae lot o sgwrsio wedi bod am y check sy'n cael ei wneud ar bobl sy'n o potensial eisiau prynu clwb, a falle bod esgilistod bod hwnnw ddim wedi cael ei wneud yn iawn, ond am nawr falle ni canolbwyntio ar the here and now, a bod ni'n sicrhau dyfodol tymor byr Caerdydd, cyn bod ni'n mynd i edrych gormod i bethau eraill. Hefyd, pobl wrth yn cofio y raglen dyletha yn ei ranso chydig bach am pam mae pethau wedi cymryd gymaint o amser. Ond rwan wedi dod allan beth sydd wedi bod yn digwydd tu ôl i llenni, felly mae yn esbonio rai pethau i fi. A fel dwi'n dweud, wrach allan o hwn, fydd yr Abertini a tîm Abertini a'r Undeb yn gallu cael chydig bach o glod. A fel ydych chi'n dweud, rhywbeth positif am y dyfodol am rygbi yn Cymru. Nawr, wrth gwrs, ti'n crybwyll enw Abertini fyna, a mae fel bod i wastad falle yn y newyddion am un reswm i'r llall, a'n dweud pethau mewn cyfweliadau. Un peth mae wedi dweud yw bod e'n unthinkable meddwl bod ddim tîm yn Gaerdydd, a falle petai fe'n glwb arall, bydde ddim yn i'r wal, bydde ddim mor barod, neu bydde'r Undeb wedi gwybod edrych yn fe case by case. A dyna'r peth cywir i wneud ni am nawr, dylsyn nhw wedi gweud, be bynnag oedd yn digwydd, byddwn ni'n helpu chi fel clwb. I fi, braidd yn clumsy. Fel dyn ni wedi ddathan, fi'n cefnogi 4 tîm yn llwyr, i fi mae'n bwysig os di a chwarae teg yn Undeb, maen nhw wedi dweud, a mae lot o bwysau wedi bod arno i dweud, fi'n eisiau colli un yn bendant, maen nhw wedi dweud na, dyn ni'n cario ymlaen efo 4. Ond fyswn nhw'n licio teimlo, fysa hwn rhywbeth ofnadwy sydd wedi digwydd, ond sydd wedi digwydd yn Casnewydd neu Llanelli neu Abertawe, bydden nhw'n gweithredu ac yn cefnogi yn yr un modd. Yn sicr, achos fel chwarae bach o devil's advocate fan hyn, os ni'n edrych yn y Gallagher Premiership yn Lloegr, yn dechnegol, does ddim un tîm yn Llundain. Mae Harlequins a Saracens tua 10-12 milltir o Llundain fel petai, ond a mae rygbi'n Lloegr yn ymdopi'n oce. A di ni falle bach yn naif i feddwl bod rhaid ni gael tîm yn dynasol. Mae rhaid fi, dos yn fan hyn, dwi hefyd o'r fan bod angen 4 tîm pan yw'r rhanbarth, ond petai na colli tîm yn gorfod digwydd, pwy sy'n y lle gwanna? A'i Gaerdydd falle ar hyn o bryd sy'n y lle gwanna o ran petai ni'n gorfod colli tîm, dim o fi eisiau, sori. Fi'n meddwl, reit nawr mae Caerdydd sicr yn y lle wana. Ond mae'n diddorol, fi sicr o fan dyn ni cael 4 tîm. Herwydd nifer o'r arian, y faint o arian mae'r Undeb gyda, maen nhw'n gallu fforddio 4 tîm. A fi'n meddwl dylai bod mwy o arian yn mynd tuag at y rhanbarthau. Ond, ar hyn o bryd, o'n i'n trafod cyn dechrau recordio hefyd bod y dreigiau sydd yn y man cryfa reit nawr. Sy'n diddorol wrth ystyried blynyddoedd yn ôl. Ond, fi'n mynd i wastad dangos rhyw elfen o raglen tuag at Caerdydd fel cefnogwr Caerdydd. A fi yn cytuno i raddau bod dylai fod tîm
yn y prifddinas, ond sa'n meddwl, os mae Caerdydd yn colli arian yn gyson, yn sicr dyle fod ddim tîm yn bodoli. Os mae ddim ffordd o creu arian fyna, ddim yn jyst mynd i wneud e purely oherwydd maen nhw'n tîm yn y prifddinas. Ond mae'n bwysig i weld hefyd bod dywedodd meddwl yn Aberteifi neu Richard Collier Keyword fod safbwynt nhw oedd yr arian oedd yn dod o'r URC a teledu, nhw'n colli mwy o arian os nhw'n colli Caerdydd na cymryd dros Caerdydd. So yna'n pwynt bwysig yn wedig wrth ystyried y tîm oedd eraill yn Cymru. O, na'n sicr a do, fi'n credu mai Richard Collier Keyword wedodd hynny. Ie, mae'n ddiddorol yn dweud fel, pan ti'n edrych arno fel na, faint mor bwysig yw efallai ar hyn o bryd bod ni'n cadw'r 4 tîm. A mae'n diddorol yn dweud fel, o ti'n sôn fan am y dreigiau, mae nhw sy'n y lle cryfa nawr. Mae'n ei gofio, does dim degawd ers bod yr undeb wedi camu mewn i gynorthwyo'r dreigiau. Nawr dwi'n gwybod falle ar y ca bod eu canlyniadau nhw ddim yn wych, ond yn sicr o'r tu allan, oddi ar y cae, mae'n edrych fel bod nhw wedi cael gwella'r pethau, a bod pethau bod eu model busnes nhw'n well falle na'r rhanbarthau eraill. So byddwn ni'n meddwl falle mae'r gobeith yw o fan hyn, bod rhywbeth debyg yn digwydd yn Gaerdydd, bod nhw'n sorto'r problemau oddi ar y cae mas. A gobeithio, wrth gwrs, fydden nhw'n gallu cadw rhan fwy ar garfan gyda'i gilydd, fel bod nhw'n gallu cael gwyll canlyniadau ar y ca hefyd, beth mae dreigiau wedi cael. Ie, gai jyst mynd yn ôl am un peth, ei herio rhywbeth glwys i neithiwr ar newyddion S4C. Ond yn siomedig i glywed y sylwebydd Garth Charles defnyddio'r gyfweliad i godi angen i fanteisio'r cyfle rwan i cael gwared o tîm. Pam tynnu, a fel ni'n sôn, rwan, mae ffordd hylawsaf yn neud hwnna, i cael gollwng o'r Gaerdydd, oedd o ddim yn neud hynny. So pam cymryd y cyfle eto i ti o'r tynnu dreigiau gwylch y sgalet yn ôl i'r dadl. So ni braidd yn siomedig am hwnna. Mynd yn ôl eto pan mae bobl yn dweud 3. Oce, be di testoliaeth mae 3 mynd i ennill? Mae nhw'n dweud dim digon arian am 4 tîm. Iawn, lle mae testoliaeth? Efallai mae yn iawn. Ond nid yw fi yn arbenigwr ariannol, ond nid yw nhw yn chwaith hefyd. So mae'n diddiorol i fi pryd bobl yn gwneud defnyddio crisis i tynnu pethau yn ôl am rhywbeth maen nhw'n eisiau ar agenda. Y gwir amdani yw, yn dweud, ar hyn o bryd, a dim just eleni, ond yn enwedig eleni, dyw canlyniadau'r dreigiau heb fod yn ddigon, dyn nhw'n ddigon da. Maen nhw 15 pwynt a mwy oddi wrth Zebra sy'n chi pennau nhw, mae'r gap na'n tyfu, a mae'n ar y ca, mae'n graisus lawr yn y dreigiau. Fi'n credu'r broblem yw, bod nhw ddim yn gwneud yn dda ar y ca, dyw hwnna'n rheswm i gael gwared yn nhw'n immersion nhw gyda rhywun arall. Dyna'r awgrym sydd wedi bod wrth nifer o gyn-chwaraewyr a nifer o banelwyr yw dyw canlyniad y dreigiau ddim digon da, ddim yn well sy'n nhw'n rhannu'r arian rhwng y 3 arall a bod ni'n lawr i 3 ranbarth. Y broblem yw, ni'n colli fel darn enfawr o Gymru yn nhermau rygbi. Fi'n credu bod tua 70 o glybiau yn Gwent. Mae fe'n lleihau fel y pallter le mae rygbi proffesiynol yng Nghymru. Dim ond 70 milltir ar hyn o bryd rhwng Llanelli a Casnewydd. Ni'n cael gwared ar dreigiau, mae wedyn lawr i 100 milltir. Wel, dyw 100 milltir o'r rhain 4 ddim yn bwydo rygbi ar draws Cymru. Fel, os un peth mae eisiau ni gofio, fel, mae rygbi'n gêm fel sy'n cael chwarae ar draws gwlad. Oedd Caernarfon yn y stadion penwythnos diwetha yn ennill y cwpa yn adran 1. Felly mae angen i gofio bod mwy o rygbi na'n yr M4 corridor. Wedyn, tan bod yr undeb yn dod mas a gweud ni mynd lawr i 3, fi'n credu mae eisiau pawb arall stopo meddwl hynny. Achos dim ond nhw ystod pwer i wneud hynny. A ar hyn o bryd, dyn nhw mae moynau
neu bydden nhw ddim wedi camu mewn i'r adw i helpu Gaerdydd. Felly, Ie. ar hyn o bryd, mae'n ein ni ganolbwyntio ar gael 4 rhanbarth cryf. A cefnogi hwnna, a'n bendant cefnogi Caerdydd rwan am y tymor fyr a'r gobeithio yn y tymor hir, mae pethau'n mynd i o'n lot well i tîm y brifddinas. Yn sicr, yn sicr. Un peth arall sydd wedi dod allan, a ni'n gweld oedd Wales Online yn crybwyll heddi, yw bod pob un o chwaraewyr Gaerdydd ar gael i symud o'r clwb beth nhw eisiau. Andrew, ti'n gweld y pennawd na, a diw'n dal yn dod ambell i alambel felly bod yn amlwg o pethau o'i le yna, ond mae hwnna felly jyst yn mynd i agor y floodgate ychydig, bod unrhyw un sy'n eisiau, fi'n credu, tan y 40 pan maen nhw'n rwyddo cytundeb newi, yn gallu gadael. Yes, sa'n deall yn gyfan gwbl, yn wedig, sa'n siŵr os mae'r undeb di cyhoeddi neu llai Wales Online jyst i cyhoeddi fel exclusive. Ond yn wedig, mae jyst yn gofyn cwestiynau fel, beth sy'n mynd i ddigwydd i chwaraewyr fel Teim Bash yma Ioan Lloyd. Yn bron yn meddwl bod ganddyn nhw ddim cytundeb i raddau am tymor nesaf. Mae'r undeb wedi dweud bod nhw'n mynd i rheoli Caerdydd tan diwedd tymor nesaf. A maen nhw am y gemau. Mae tocyn tymor dal yn mynd i gweithio i tymor nesaf, pethau fyna. Mae gemau dal yn mynd i mynd mlaen. Ond, sa'n ochr deall. Fi'n meddwl mae siŵr o fod 1 neu 2 chwaraewr yn Gaerdydd sydd wedi gweld yna a meddwl, dyma ffordd i fi gadael nawr. Sydd gymaint o broblemau yn barod wythnos yma. Mae ddim yn problem dda arall i gael. Dwi'n meddwl mae rhywbeth yn neud efo'r reolau o gwmpas administration. Oherwydd mae employer newydd i'r undeb a dim Caerdydd. Felly ti'n ddim yn gallu stopio rhywun os nhw eisiau symud allan ei swydd newydd. Dwi'n meddwl mae rhywbeth fel yna. Mae hwnna'n ddiddorol, yn dweud. Felly, un peth sy'n mynd o blaid Gaerdydd yw'r ffaith bod hwn wedi digwydd amser hyn y tymor, le mae budget rhan fwyaf o'r tîmoedd am eleni, does dim lle gyda nhw felly i wasgu unrhyw fwy o arian mas i arwyddo unrhyw chwaraewr. Wrth gwrs, mae fe'n o bosib yn agor y ffredgate am tymor nesaf, a bydd ddiddorol gweld beth fydd y sefyllfa. Dwi'n gobeithio fydd y grŵp da o chwaraewyr ifanc sydd yn Gaerdydd yn barod eisiau aros a brwydro a chwarae'r i'r tîm rhyngwladol, achos dwi'n credu, enwedig gyda Matt Sherratt wrth y lliw gyda Gaerdydd, mae'n hyfforddwr ifanc, brwdfrydig, a mae'n cael y gorau allan o'r chwaraewyr ifanc sydd gyda fe. Fel, dwi'n llwyr gredu bod Teddy Williams yn gapten rhyngwladol yn y dyfodol, a chwaraewyr fel ei fi mae'n hanfodol bod nhw'n aros yng Nghymru nawr am y cyfnod nesaf i ddatblygiad yn y gêm, jyst er mwyn bod nhw'n cael gemau rheolaidd i Gymru, felly gobeithio fydd y cytundebau yn cael ei sorto, a bod ddim gormod felly o damage wedi bod o ochr chwaraewyr eisiau gadael. Mae'n agor cwestiwn hefyd ydy nhw'n meddwl falle bydd rhywun fel Thomas Young sy'n mynd i dreigiau tymor nesaf. Ydy nhw'n meddwl falle gallai fe just mynd syth i dreigiau nawr. Yn amlwg, does ddim cytundeb gyda fe i chwarae dreigiau nawr. Ond os mae'n gallu gadael, mae'n ffordd fyna lle os oes arian sbar gyda dreigiau, bydd nhw'n gallu cael e mewn chwarae ambell gêm. Mae'n diddorol. Sa'n credu bydd hwnna'n digwydd, ond mae'n agor cwestiynau lan, falle, enwedig bod Caerdydd mas o'r cwpan her, os maen nhw'n colli erbyn y gweilch, siŵr o fod, does ddim lot o sians o bod yn y play-offs. Falle bydd Thomas Young a chwaraewyr eraill hefyd yn edrych arno yn meddwl, falle dylai dechrau yn clwb newydd fi bach mwy gynnar na o'n i'n ddisgwyl. Mae'n diddorol yn wedi wrth feddwl wedyn bod pethefnos ola'r tymor i'r 4 rhanbarth yn Ne Affrica, a dyw e'n felly'n
cyfle i rywun fel Thomas Young dod i nabod i gyd chwaraewyr newydd ar trip fel yn amlwg. Maen nhw'n gweithio yn galed, ond mae fe hefyd yn rhywbeth o fel cyfle da i bondio fel carfan. Bydd yn ddiddorol gweld beth fydd yn digwydd fan'na. Ond y gobaith fi'n credu yw bod yr undeb yn gallu cael y cytundebau yma i sorto, bod ddim gormod o'n mynd a dod o Gaerdydd a bod nhw'n gallu adeiladu i'r tymor nesaf. Achos dwi'n credu, dyna beth mae'r cefnogwyr eisiau gwybod, yn fe, yw tymor nesaf, ond fi wedi gweld lot o hwn, y hyn o'n siarad i gêm dysadwn, wythnos i dysadwn, a fydd y gêm ymlaen, a fydd tocynnau mynd dal, a fydd tocynnau dal yn gweithio hyn a llall i gyd. A fel cefnogwr, na gyd ti eisiau gwybod yw, os ti'n prynu tocyn tymor, bod ydy dîm i fynd i weld blwyddyn nesaf. Fe sortydd popeth arall i hunan mas dros yr wythnosau a misodd nesaf, ond dyn ni'n meddwl am nawr, ti jyst yma'n gwybod, Andrew, blwyddyn nesaf, fyddai'n gallu mynd i wylio Caerdydd ym Mharc ar arfer, sefyll ar y terrace, eistedd yn y stand, le bynnag ti eisiau bod, a gweld tîm cystadleuol ar y ca. Ie, mae'n diddorol hefyd, pryd ni yn Galway, o'n i'n trafod gyda ffrindiau fi am pa gemau i ffwrdd tymor nesaf ni'n mynd i gwylio, a wedyn dydd Mawrth yna, o'n i'n pryderu bach, i ddim gemau o gwbl, un oed adre. Ond ie, sicr, ni jyst eisiau gwybod bod popeth yn mynd i bod yn union yr un beth sydd i fod. A yn ôl pob sôn, maen nhw'n mynd i weithredu popeth fel yn y clwb yn union fel oedd yn weithredu cyn. Bydd y undeb ddim mor hands-on a o'n i bach yn pryderu am. Ond ie, fi'n gobeithio yn wedig ni'n chwarae Munster mewn tua pythefnos, yn gobeithio bydd yna torf enfawr yn gêm yna, a wedyn jyst dangos faint o bobl sy'n hoffi clwb eisiau clwb i oroesi. Ti'n pwynt i'r ofn yna, a di'r gêm Munster yna bron a fod nawr yn fel call to arms i'r cefnogwyr. Dewch lawr, dim bod nhw wedi gwneud yn fwriadol, ond dwi'n meddwl, dewch lawr i Barc ar arfer, gêm adreol ar tymor, dewch i dangos beth o faint mae'r clwb ma'n ei olygu chi. A gallai Parc ar arfer fo'n bownsan ar penwthnos na. A yr amgylchiadau trist sydd wedi dod o'r wythnos yma, petai yr lle yn orlawn a bod y cefnogwyr jyst yn dod mas a dangos beth mae'r clwb yn ei olygu nhw. Fi'n credu fe hwnna yn yffach o statement i'r undeb, i'r perchnogion sydd wedi, wel, i'r cyn perchnogion, sori, ond hefyd i'r chwaraewyr o'r tîm hyfforddi fel we're with you through thick and thin, type o beth. Ie, yn sicr, mae wedi bod siŵr o fod amser galed i'r chwaraewyr a'r staff hefyd. Fi wedi bod yn trafod un o ffrindiau fi sy'n byw yn Lundain, a mae'n dod nôl am gêm pob hyn a hyn, a mae wir yn keen i fynd i gêm Munster i just dangos y ffydd mae gyda fe yn y clwb. A meddwl mae hwnna'n hollol bwysig. Reit nawr, ti'n gywir i dweud bod e ddim wir yn gêm enfawr ar y cyfan, ond ie, mae'n dangos y parch a'r ffydd sydd yn y clwb. A ie, fi'n really gobeithio bydd yna packed out Cardiff Arms Park am y gêm yna. Ie, mae'n o'r sicr o beth fi wedi bod yn gweld, mae'n edrych o bod tocynnau yn gwerthu yn dda. Wrth gwrs, mae'n benwthnos, bydd hi'n benwthnos mawr pan fydden nhw'n chwarae Munster, yn dyfe. Beth o'n mynd i weid oedd, Nick, fel cefnogwr i rhanbarth gwahanol, mae'n edrych bod gefnogaeth o fewn Rygbi Cymru wedi bod yn unfrydol, pawb i weld fe bod nhw'n canu off yr un dudalen, mae y gobeith yw fydd Caerdydd yn trwyddo hwn. Mae hwnna'n braf i weld fod cefnogwyr ar draws Rygbi Cymru a thu hwnt, o'n i'n gweld rhai o gefnogwyr Worcester fi'n credu nhw ar X yn dweud peidwch poeni fe ddewch i nôl, drwchwch beth sy'n digwydd yn ni. Mae hwnna'n dda i weld fel bod pobl falle'n cydnabod pwysigrwydd hanes a clwb rygbi Caerdydd. Ydy, a rhan fwy o cefnogwyr rhanbarthau eisiau pedwar. Yr un peth bobl wedi herio chydig bach yw bobl fel Sam Warburton. Mi oedd o ar y bwrdd. So di hwn ddim wedi bod yn newyddion allan out the blue i fo.
A oedd o cymryd tua'r mis yn ôl, 2 wythnos yn ôl, deud, mae rhaid ni colli un rhan bath a sôn am y dreigiau. Wel, bron yn sôn am y dreigiau. A ti'n meddwl ebyn nhw am fel, not a good look, Sam. Na, mae wedi tymlo falle yn amlwg, mae hindsight yn beth hyfryd fel ti'n edrych yn ôl o pethau sydd wedi digwydd yn y misoedd diwethaf, ti'n fel, mae'n neud sens na, mae'n neud synnwyr fel, as mae sôn bod y trafodaethau wedi bod yn cymryd lle ers ambell i fis nawr, ond mae'n teimlo bach fel bod yna panic wedi bod na, a bod nhw bron o fod, achos o'n i wedi clywed bod mae Gaerdydd oedd un o'r rhanbarthau wedi arwyddo'r cytundeb, a bod nhw bron o fod yn desperate i gael y dros y lein, felly yn y gobeith o'i hachub nhw. Ond fi'n credu mae'n ddiddorol bod cyn aelod y bwrdd Gaerdydd nawr, wrth gwrs, os mae'r bwrdd i gyd i mynd, Sam Robertson wedi bod mor focal o beth oedd e, felly yn gwybod beth oedd yn gwynebu y tîm y brifddinas. I dîm dwi'n deall yn amlwg fel chwaraewr a cefnogwr a hefyd aelod o'r bwrdd Gaerdydd, bydde fe moyn sicrhau dyfodol Gaerdydd, ond fi'n credu bod angen nawr i'r sgwrs na fynd, a bod angen i ni gynnal a stabilisio falle y 4 rhanbarth. Ti'n gwybod beth fydd ni angen? Be sydd angen? Strategaeth Cymru 1. Wel, ti'n beth, Nick, mae bron o fod fel bod ni wedi ymarfer y segment na i fynd i siarad, achos wrth gwrs, yn dilyn y cyhoeddiad bod Gaerdydd wedi mynd i ddwy'r gweinyddwyr a bod yr undeb wedi camu mewn, mae'r undeb wedi cyhoeddi strategaeth Cymru'n un. Dwi'n yn gwybod os ti wedi cael cyfle i ddarllen y strategaeth boes, ond uninspiring, bach yn fflat, dogfen sy'n rili'n gweud lot o ddim byd wrthon ni. Fydde hwnna'n deg? Wel, i fi, dim uwchnegu lot o fanylion ers iddo cael yr gyflwyn yn ôl mis Mehefin. Ond mae yna rai pethau'n dechrau dod allan. Dwi'n gwybod mae ar Richard Collier Keyword a'r Abi ni wedi bod brysur efo'r gwasg heddiw. Fel ni sôn, mae yna mwy o fanylion, dwi'n meddwl, yn dod am y raglen draws newid, a sut maen nhw wedi safio arian, a sut maen nhw'n mynd i codi mwy o arian. A sy'n mynd i talu am y dyfodol i'r 4 am bathau, ac hefyd am pethau yn rygbi dros y wlad. So, wrach, ond yn y dogfen dyn ni sôn amdan, dim llawer o gwbl. Na, mae'n ddiddorol. O'n i'n gweld fel key objectives a beth maen nhw'n gobeithio cyflawni erbyn 2029, a rhai o'r pethau oedd bydde tîm y dynion a tîm y menywod yn y 5 ucha yn detholion yn rankings y byd, bydde y rhanbarthau, bydde 2 yn cyrraedd y gemau ar gyfle, a hefyd rowndiau knockout Ewrop. Mae'n twmlo fe bod hwnna bach yn deityr am dweud, achos ar bapur, ni dal yn gallu cyrraedd y targed na, lenni wedyn gobeithio, bydd ddim angen aros 4 blynedd, dim ond gwybod aros mis i gael 2 dîm yn y gemau ar gyfle yn y URC. Ie, bach yn defeatist, ond wastad dwi'n meddwl mae hwnna'n just safbwynt yr undeb ond popeth nhw. Yn wedig fel, mae'n wishful thinking hefyd i dweud bod tîm Cymru y dynion yn mynd i bod yn y 5 ucha ymhen 4 blwyddyn. Sa'n disgwyl yna chwaith. Chi angen meddwl yn bron just mwy na 5 mlynedd yn ôl o'n i'n gyntaf. A beth sy'n mynd anghywir ers hynny yw, fi'n gwybod mae yna pobl hollol wahanol yn yr undeb nawr, ond just sut maen nhw wedi caniatáu yn digwydd, a wedyn just meddwl, ond bydd popeth yn iawn yn 4 mlynedd, ond ni just yn disgwyl i 2 tîm cyrraedd y play-offs yn y URC, sydd just mor defeatist, sy'n meddwl, gobeithio
allwn ni weld yna tymor yma, fel ti wedi dweud. Odi, mae'n ddiddorol, dwi'n fel ti'n gweud, mae target tîm rhyngwladol, y dynion yna, menywod, bron o fod yn mynd rhy bell, a wedyn maen nhw fel, da'r clybiau, o'na, rein it in, let's not get carried away. Dwi'n mynd disgwyl pethau mawr, ond y gwir amdani yw fel, byddwn ni'n gweud bod yn sicr fwy o siawns bod y rhanbarthau yn cadw ochr nhw'r o'r fargen na'r tîm rhyngwladol. Dim ond achos, mae permutations y tîm rhyngwladol hefyd, fel ar hyn o bryd, mae Cymru'n 12fed yn 12 yn y rankings, sy'n meddwl mewn 4 blynedd fydd 7 tîm uwch ben Cymru yn mynd yn wath a bod Cymru'n mynd lot gwell. Nawr, dim bod fi eisiau fel gweud bod ddim y talent gyda ni i gyrraedd y safon yna, ond hefyd, a dwi'n gweld drop-off mor fawr yna yn 7 o'r gwledydd bod nhw'n disgyn tu ôl i Gymru, a dyna fi'n credu yw'r broblem. Odi, mewn byd arfrydol, bydde Cymru'n rhif un yn y dynion am menywod, ond y reality yw, mae chwaraewyr gwell yn y gwledydd eraill, boed yn ariannol, neu maint gwlad, fel mae da Ffrainc a Lloegr er enghraifft, pŵl gymaint mwy o faint na Gymru i ddewis chwaraewyr ohono fe beth bynnag, fel mae unrhyw o beth da ni o gael talent mewn pŵl gymaint llai, wedyn fi'n credu mae angen i fod bach mwy realistig a gwybod, nes sylweddoli falle bod ni'n, o ran maint gwlad, ni siŵr ni'n neud yn well na beth ddylsen ni, jyst bod ni wedi wneud yn rhy dda yn y gorffennol, mae'n lefel o disgwyliadau ni nawr gymaint uwch le fel 5 ucha, neu ni'n methu'r broblem, a dwi'n mynd credu felly dylsen ni fod mor uchelgeisiol â hynny mewn amser mor fyr. Sori. Sori, na Caerdydd, sori. Fel dyn ni wedi sôn o blaen, dwi'n meddwl mae llwybr datblygu yn dechrau gwella, ond mae hwn yn mynd i cymryd amser ydy. Felly, gobeithio yn y dyfodol, dyn ni gallu curo yn bendant herio tîmau fel yr Alban, yr Iannin, ond mae'n mynd i cymryd a lot. Chydig bach mwy o amser i bod yna well na Iwerddon, ac yn y bendant anodd iawn pan ti'n meddwl y gryfder, Ffranc, Lloegr, Seland Newydd, De Affrica. So mae'n mynd i cymryd lot fwy o amser. Odi, a felly, beth sydd angen i fesur felly, sut fydd y tîm dan eigen yn neud yn cwpan y byd yn yr haf yma, a bydd hwnna'n rhoi'r botwm am meini. Chos ni wedi gweld lefel proffesiynoldeb nhw'n gwella, byddwn ni'n gweud o dan y flwyddyn diwethaf yma, a dwi wedi anghofio enw'r prif fforddwr nawr hefyd. Richard Whiffin, ie, sori, ie. Dylsyn ni bod na, mae blant yn yr ysgol yng Nghariad i'n dysgu, wedyn dylsyn ni fod cofio enw Richard Whiffin, ond dyna ni, mae hwnna'n stori arall. A dwi'n credu bod yr agwedd i newid o fewn y garfan, a maen nhw nawr yn edrych fel tîm proffesiynol i ryw radde, a fi'n credu beth sy'n bwysig nawr, os ni eisiau y strategaeth mae i weithio, yw bod y chwaraewyr yna yn cael cyfle yn y rhanbarthau, a efallai bod beth sydd wedi digwydd i Gaerdydd yn mynd i agor y drws i hynny, achos yn amlwg dim o eisiau fel gweud bod nhw'n mynheiddi ni'n arian, ond bod nhw'n chwaraewyr iau gyda llai o brofiad a lefel rhyngwladol, felly bod dwi tal nhw ddim mor uchel a beth yw, felly rhai o ser Cymru a'r llewod sy'n chwarae yng Nghymru. Wedyn mae hwn yn gyfle felly i ni agor y drysau i gael fwy o chwaraewyr ifanc ma'n chwarae, fel bod nhw yn chwarae ar y lefel nesaf, achos bod y Super Rygbi Cymru wedi rhoi platform iddyn nhw, mae'n gam arall eto i fynd i'r gêm proffesiynol. Wedyn mae'n gyffroes gweld yr undeb yn bod yn uchelgeisiol, ond fi'n credu hefyd bod angen i ni fod yn realistig hefyd. A dwi'n cynnogi ysgalus, a ni mor one-eyed yn nhw'n dod. So dwi'n siarad am beth i bod yn realistig o ran targedau, mae hwnna'n gweud y cwbl. Reit, dwi'n gwybod am ti chi, boys, ond dwi eisiau siarad bach am rygbi nawr os allwn ni. Yn bedant.
Felly, os y'n ni'n hapus bod ni wedi rhoi'r byd yn ei le o ran y strategaeth a Gaerdydd, yn ni mlaen i drafod penwythnos yma, achos bod hi'n siomedig i 66% o'r panel yma heno, mae treian ohono ni yn gwenu, yn ei gris gwyn, yn edrych mlaen i rownd yr wyth ola. Fi ddechreuwn ni gyda ti, Andrew, gan bod ti wedi wneud y daith i Galway. Canlyniad siomedig, ond penwythnos da, dwi'n gobeithio. Sicr penwythnos da. Canlyniad bach yn siomedig, ond o'n i ddim yn disgwyl i ni dal bod yn y gêm gyda 20 munud i fynd. Fi'n meddwl bron fel chwarter awr i 10 munud i fynd, o'n i'n dal yn y gêm. So, oedd hwnna'n positif, yn wedig, fi wnaethon ni sgorio yn y hanner cyntaf, meddwl yn cais rei Lilo. O'n i reit tu ôl y pist, so oedd hwnna'n profiad dda i ddathlu gyda lot o pobl wedi wneud y trip hefyd, so oedd hwnna'n profiad dda, ond canlyniad bach yn siomedig, ond y peth yw, pryd ni wastad yn chwarae Connaught, mae'n yr un peth pob tro ni'n colli gyda'r pob... Ni jyst ddim yn dysgu unrhyw beth fi'n meddwl pryd ni'n chwarae nhw. Pob peth ni'n neud yn anghywir, ni wastad yn neud yn anghywir eto yn y gêm nesa. So, siomedig ond disgwyl y canlyniad i roi radda. A Nick, fel mae pob rhanbarth o Gymru'n gwybod, dyw Galway ddim yn lle hawdd i fynd. A mae'n twmlo fel bod nhw'n neud y pethau iawn yn Ewrop, falle bod eu ffordd nhw yn y gyngred ddim yn cyfateb i fel maen nhw wedi chwarae yn y cwpan her. Fel ni sôn, mae'n lle anodd i mynd. Mae bob tîm i Iwerddon yn eitha dda. Dyn nhw ddim yn tîm gorau, ond fel dyn ni wedi sôn o'n blaen, fel ni gwylio'r gêm, mae Caerdydd yn tîm, a dwi ddim yn cefnogwr. Ond jyst i fi, mae'n tîm rwystredig weithiau. A fel mae Andrew'n dweud, mae'n just key moments yn y colli. Ond un o'r peth fe, maen nhw'n cael un mewn i'r gêm yma fel hanner amser 14-8, a ti'n meddwl, reit, cadwch chi'n dyn nawr, a fe gewch chi gyfleoedd, a fel ma, a fi'n credu felly bod tîmodd Cymru ar y cyfan yn euog o ofn mentro. Maen nhw bron o fod fel, mae well da fi golli'n agos na risgo i am mynd am mi a colli'n drwm. Le mae tîm oedd Iwerddon jyst ddim yn gwybod pryd maen nhw wedi colli fel edrych ar canlyniadau. Fi'n gwybod bod Leinster Harlequins yn bonkers o result. Ond fel Munster mae mas i La Rochelle a ennill. Mae'r tîm oedd Iwerddon, mae fe jyst yn ingrained yn nhw. Dyn nhw ddim yn mynd i colli gemau yn Ewrop, maen nhw jyst yn ffindo ffordd o wneud e. A mae Connacht fel number one seed yn y gystadleuaeth yma, yn gwybod fydden nhw adre tan y rownd derfynol, a fel mae hwnna sy'n rhoi hwb sylweddol i unrhyw dîm, a mae Galway yn lle anodd i fynd wedyn. Bydde fe ddim yn syni fi, tysa Connacht, yn cyrraedd y ffeinal. Dim ond achos bod nhw'n gwybod shwt i golli, sy'n dda iawn iddyn nhw, a sy'n rwystredig fel pan ni'n gweld tîm o Cymru yn brwydro am awr am 70 munud, ond wedyn just am ba bynnag reswm. Fi'n credu felly mae dyfnder y carfannau yw bod ddim digon o ddyfnder. Pan i ni newid y fainc, mae fe'n gwanhau tipyn ar y tîm felly. Pan mae tîm oedd Iwerddon neu tîm oedd o'r Alban yn dod ymlaen ar fainc, felly bod y gwahaniaeth yn y lefelau ddim mor uchel, fi'n gwybod beth chi'n meddwl o hwnna. Fi'n cytuno. Yn wedi os chi'n gweld fel tîmoedd fel Leinster, chwaraewyr maen nhw gyda'r y manc, mae just... Dwi'n meddwl byw pwynt chwarae yn erbyn nhw. Dwi'n meddwl bydd nath Caerdydd chwarae Leinster rhyw mis yn ôl. O'n i mewn y gêm tua hanner amser a wen Snaim yn di dod off y fainc am hanner amser. Dwi'n meddwl byw pwynt chwarae yn erbyn nhw. Pryd nhw gyda yna, hefyd gyda chwaraewyr fel Jody Barrett. Mae jyst yn anheg, ond nes i gwylio'r gêm Caerdydd a Connaught nôl ddydd Mawrth, a oedd e bron pryd
pryd nath Caerdydd sgorio cais, oedd angen rhoi gymaint o ymdrech i mewn i ceisio sgorio'r cais. A wedyn, o'n i bron yn dangos nhw y llinell cais. Bydd nhw'n sgorio. O'n i jyst i blin o gormod. A hwnna'r peth yw, fi cytuno'n llwyr bod tîm o Iwerddon bron jyst, maen nhw ddim yn deall. Maen nhw jyst ddim yn blin o gwbl. Maen nhw'n hapus i chwarae am yr 80 munud cyfan. A nath nhw sgorio cais just cyn hanner amser, syth ar ôl hanner amser. Mae'n jyst edrych fel, mae tîm oedd Cymru wastad just mor switched off mewn pwynt fel na. Ond sicr, a fi'n credu bod ni wedi gweld y siampl perffaith o hynny yn y gêm arall oedd yn cynnwys 2 o ranbarthau Cymru yr gweilch yn chwal i'r Scarlett. A dwi'n eisiau swno fel mae'r Scarlett oedd ar fai am y golled, achos oedd y gweilch yn anhygoel, a fe gei di Nick gyfle i to milk it mewn funed. Ond fi jyst yn credu fel 12 pwynt lawr ar ôl 8 munud, mae game over. Fel, oedd amddiffyn y Scarlett yn, fel, fi'n credu bod nhw wedi rhoi missed tackle i gyd fynd, i missed tackle i bob cefnogwr o'r Scarlett oedd yn y stadiwm, fel free missed tackle with a bought ticket, achos oedd yr amddiffyn yn siambolic, a fel credit i Dan Edwards, i Walsh, wnaethon nhw gymryd mantis o hynny, a fi'n fel, oedd rhai cefnogwyr Scarlett yn beio'r dyfarnwr, sori, i fi, oedd y dyfarnwr yn berffaith. Os rhywbeth, oedd yn rhy un ochrog gyda'r Scarlett, os gallwn ni cael cerdyn melyn yn hanner cyntaf, wedyn llongyfarchiad unig, oedd hi'n berfformiad... Dwi'n mynd i weid gwych, achos dwi'n mynd licio'r gweilch gymaint o hynny. Oedd hi'n berfformiad da iawn gan y gweilch. Ie, ymateb mawr, dwi'n meddwl, ar ôl golli yn Llanelli. Torth wych hefyd, dros 9,000 yna. A mae'n amlwg hefyd i fi, mae yna potential yn y rhanbarth am y dyfodol pan dyn ni'n mynd lawr i San Helen. Mynd nôl cyn yr gêm, oedd ychydig bach o bwysau felly am y tro cyntaf. Mae Mark Jones fel prif hyfforddwr ar ôl colli yn erbyn yn Parc y Scarlett. A oedden ni sôn y tîm oedd wedi cael ei dewis. Ond erbyn nhw, mae'n edrych fel oedd yr penderfyniad da iawn. Oedd y bobl sy'n dod yn ôl, oedd y lot mwy o egni yn y perfformiad. A dwi'n meddwl, da ni bwlio chydig Scarlett chydig bach. Yn ei chwarae cyfforol, chwarae dda. Bron y bob un o'r chwaraewyr yn chwarae dda. Oedd y parc noed platform rhaid dda ni. Ond fel arach ti dweud, oedd Dan Edwards rheoli y gêm yn dda. Oedd rhywun Morgan Williams yn edrych yn mewnwr sy'n ffretio o gwmpas y roc. A fel arfer, Jack Morgan a chwarae'n dda, o chwarae dda. A Dewi Lake, oedd o'n neud lot o'r wahaniaeth hefyd. A hefyd, bob clod i rwy'n sydd wedi bod allan a colli lot o rygbi, oedd Rhys Davies yn yr ail reng, oedd o cael gêm arbennig o dda. A mae'n dal yn chwaraewr arbennig ar dda, Justin Tipperick. Tri Cefn, chwarae'n dda. Dwi'n meddwl bod Dan Casendi yn fferfyn cefnogwyr y gwylch. Mae wedi bod pick-up dda. Dim yn boi enwog dod i fewn. Nath o dod i fewn am yr cytundeb byr tymor diwetha, a rwan mae'n edrych fel rhywun sy'n hapus a wneud yn dda. Ie, felly, ydy bach o drop-off yn yr ail hanner, ond oedd y Mark ddim yn hapus efo hwnna. Ond, edrych ymlaen wan am dydd Sadwrn nesaf, a gobeithio perfformiad llawn o 80 munud. Ie, ti'n sôn am y drop-off yna, fi'n gwybod y 10 munud cyntaf ar ôl hanner amser, ond beth wnaethoch chi o stopo'r Scarlett sgoro? O 10 munud cwarter awr fyna, le oedd cyfle da'r Scarlett, 2 neu 2 gwaith ar y linell i sgorio, a fe fethon nhw. A i fi, hwnna oedd y gêm, really. Os unwaith
fethon nhw sgorio fan'na, o'n i'n gwybod bod ddim gobeith yn ôl a bydde'r floodgates yn agor. Oedd yn rhwystredig achos oedd yn teimlo fel bod un tîm oedd yn y gêm yna eisiau gêm adre yn y rownd yr 8 ola, a oedd yn twmlo fel bod y tîm arall eisiau wythnos bant. A dyna sy'n siomi fi. Dwi byth yn, wel, dwi byth yn upset pan ni'n colli gemau, ond dwi'n mwy upset pan does dim calon a perfformiad i weld wrth y tîm. A byddwn ni wedi meddwl, yn dilyn y gêm adre, bydden nhw wedi bod yn bownsan ar gyfer y gêm na, well up for it, dy mas o'r blocs ar dan, a just fel no holding back. Ond oedd e mor reserved, oedd e'n rhwystredig iawn i weid y lleia. Ond dyna ni, tymor drosto am flwyddyn arall, pwy sy angen finals anyway, maen nhw'n overrated. Gai war y devil's advocate am munud. Siwr. Pam diw'r gwelch ddim yn chwarae fel a bob wythnos? Achos i fi, taswn nhw'n perfformio fel a bob wythnos, bydden nhw'n 4 ucha yn y URC. Wel, maen nhw'n trio chwarae. Hon oedd y gêm cyntaf, a dda ni cymysg dda o'r blaenwyr cymryd bel fyny, ac hefyd y ffordd mae Mark wedi datblygu y tîm. Oedd o'n good mixture i fi. Wrach mae hwnna am y dyfodol, ond yn bendant o'n i'n eisiau colli pethau foundations. Ond, ie, mae rhywbeth dyn ni gallu gobeithio adeiladu ar hwnna. Os ni eisiau sôn rwan i Sadwn, wy'r allan yn y cyfle i wneud hwnna di Sadwn. Wel, sicr, a dden ni'n meddwl, o'n i bai am anafiadau, bydd Mark yn dewis tîm tebyg iawn, bydden ni'n meddwl 15 sy'n cychwyn eto. Un peth dwi wedi gweld ar y gwefannau cymdeithasol yw bod gwerthiant tocynnau'n araf. Siom ar ôl penwythnos diwetha, felly fi'n gwybod yw tîm oedd y Ffrainc ddim yn teithio'n wych be bynnag, ond... Na, mae yn siom. Dwi'n gwybod pam. Mae nos Sadwn hefyd. Na, dwi'n disgwyl tua'r 6,000 wrach gobeithio. A mae'n siomedig. Ond ar hyn y brif fel y mae yn dyri. A dyna pam dyn ni eisiau symud i'r St Helen. Bydd 6,000 yn y stadiwm fan'na. Yn bawnsio bron, ia? Bron o llawn. Ond fel y mae o, ond wedi arfer o flaen dim llawer, so rhaid gan y cyfle arall nos Sadwn. Ie, chi'n gweld y gweilch yn curo Leon? Os yna rhyw fath o perfformiad, dwi wedi gweld y carfan, a mae fel bob carfan yn Ffranc. Mae lot o'r cryfder yn y carfan, ond dim y tîm gorau sydd wedi trafeilio drosodd. Ond gêm anodd, ond dwi'n meddwl, dwi'n disgwyl nhw'n i ennill, ond gan i weld. Andrew, ti'n gweld os yw'r gweilch yn paso Leon, fydden nhw'n yn chwarae mewn ffeinal yn Gaerdydd, neu ti'n credu bod nhw'n cam yn rhy bell iddyn nhw lenni? Os maen nhw'n ennill, meddwl mae yna pob siawns wedyn. Yn wedig, bych yn o rownd gynderfynol. Mae'n hawdd i dod lan i gêm gyda hwnna. Fel, ni'n buzzing i chwarae mewn gêm fel hwnna. So, sicr, fi ddim yn cefnogi'r gweilch, ond os yn cyrraedd o rownd gynderfynol, wrth gwrs sy'n mynd i bod yn cefnogol i nhw i ceisio ennill i gyd. Byddai'n tipyn o stori fi'n credu rygbi yng Nghymru ar ôl y 2 flynedd diwetha yma petai. Ni'n gallu troi rawn o gweud, wel, ar ôl hwnna i gyd, fe nath tîm o Gymru ennill cwpan her Ewrop. Byddai'n tipyn o ganlyniad. Dwi'n credu. Ti Nick yn ffyddiog. Wyt ti'n un sy'n mynd yn ffyddiog, neu wyt ti'n un sy'n ddim eisiau bod rhy hyderus gyda gemau mawr? Ddim eisiau bod rhy hyderus, ond dwi'n dechrau meddwl os ni yn ennill,
bydd y rawn cyn derfynol, wrach allan yn Galway. So wrach llai gyfau cyfle i mynd allan i Galway hefyd, Andrew. Ond mae Racing yn tîm dda, ond dyn nhw ddim yn y play-off scene, dwi'n meddwl, yn Ffranc. So dwi'n meddwl mae nhw wedi gyrru tîm gry. Os di Racing yn ennill, os di Gwylch yn ennill, fel dwi'n deall, bydd y gêm cyn derfynol yn Abertawe eto. Ie, fel dwi'n deall yn dweud, achos Gwylch yw'r Pedwerydd fi'n credu, yn dweud, ie, so ie. Nhw'r gweilod o gael y semi-final adre, ond ie, petai Racing yn curo, mi fydde hynny'n tipyn o sioc, ond fel ti'n dweud, os nad ydyn nhw'n play-off yn Ffrainc, wedyn, falle bod nhw'n rhoi i wyau gyd y masged Ewrop. Felly, chi'n meddwl beth, fi'n credu, dewn ni i ben fyna am heno. Mae wedi bod yn wythnos hir, mae wedi bod yn wythnos galed, mae Andrew, on debut, dyn ni mae'r podlediad Rygbi Cymru wedi cael wythnos brysur rhwng popeth a emosiynau dros y siop i gyd. Felly, pob lwc i chi, Nick, dydd Sadwrn. Diolch yn fawr iawn, di dod lawr. Andrew, ti'n lawr yn eto? Andrew. Da iawn, chwarae teg i ti. Andrew, diolch yn fawr iawn i ti am ymuno. Dyn ni'n gobeithio fyddi di nôl, dyn ni to, bod ni'n mynd i rhoi gormod o ofn i ti. Da, yn sicr. Diolch am y wahabiad. Dwi wedi joio sgwrsio y sefyllfa Caerdydd. Ni wedi bod yn sgwrsio am. Wrth gwrs, wythnos nesaf, gobeithio fydd pethau yn lle lot gwell, fydd hi'n sgwrs lot o bwysach. A diolch yn iawn i chi gyd am wylio a gwrando, a be bynnag chi'n neud o ran rygbi penwythnos yma. Mwynhewch bod chi'n gwylio'n chwarae neu dyfarnu. Mwynhewch a joiwch. A diolch yn iawn i chi. Tan tro nesaf, hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.